Бонгаш а Ӏехка яц, 12-13 бонги ширк деш бу шоана уьш. Ламаз де, царна тӀехь ламаз ма делаш, царна тӀехь ден дан ма отталаш, цара царна ден гӀуллакх ма леладелаш, цара тезет ма волаш яхаш, вай кегий нах толабеш Ӏехка бонгаш а, паргӀат цхьа саг аса дӀакъовла Ӏаьрла охьарахьа, орцах ваьнна воцуш. Бонгаш да, эпаш ю. Эпаш ю, бонгаш. Цицкъолгаш е, цицкъолгаш чу я. О, бусалба нах, о, бусалба нах, ламазе, о. Да. Доккха къам дац вай, гӀалгӀай къам. Вай ден, иштта къоастаде, ераш цицкъолгаш е, тхо ден бахьа дарж де яхаш де, вай къесте. Хьалха латташ нах вай къестадой. ТӀаккха фу хӀун ду вай? Хьалха латта со яхаш дина, цхьана тоба хьалха латта со яхаш, саг ма вий иза аьннарг. Ший баге соцае со, массаьрга соцае ший баге. Мо ирча къамел де йиш яц вай. Хьарне ши-ший дийна, Далла Ӏибадат деш вий, ший Ӏибадат де деза, ший хоза хеташ маьждиг. Ший дика хеташ, ший имам хоза хеташ дӀаваха. Бакълуш ва имама. Шийна хеттачу тӀе. Аллах. Дала барт цхьаъ бойла вай. Амин. Салам алейкум. Хьажал, Несархой, шуьга шун обращение эггара хьалха. О Несаре маьждиг де, ус хьадехка ду тхо, ус хьадехка, тахана и къамел дӀаде дехка чу тхо. Шуьга дӀадеш къамел ма ладу, Несаре хьад бохучаьрга, кхечу маьждигашка бан бохуш бу, кегийчу нахага, хьекъал долуш бу, иман долуш бу, нахага обращение шуна яра. Тахана цу муфти яхаш, оцу ДЦМ Ӏахийча выступать деш вац, муфти яхаш, просто название ма яц, цу вчерашний день ву аса. Тахана къамел деш вац Ӏахийна. Цу деш до къамела, тахана реакция ца луш даха шо. 12, 13 маьждиг а цӀе яьккхай цу бонгаш етташ ян. Соьцу нахага яц, Несарин нахага яц, Ӏалюртан нахага яц, массаьрга яц. Шо реакция дӀа къамел де. ДӀайистхила, улицашкахула, ютубашкахула, телефонашкахула, дӀахазийта хазийта, Москва хазийта, Кремле дӀахазийта, аса балан ваьнна. КӀорзаваьлла саг у мехкан кхетайо. Ӏахушира къамел дан цу деш 13 бонги яхаш. Бонгаш яц. О итта яц оцу бонгаш у нах. У наха тахана нисбаьб нах. Тахана наха тӀебахти-бахти ца бохташ юха биттаб нах. Бонги йиттай Ӏа. Хьуна тӀехь болчара, дӀабахача, любой хан йитай оаш. Оаш бан нах тулбе, оаш йитай наха юкъ. Шо де балан деана наха. Боккъал соцавалара хьо. Хьоьга ю обращение, Ӏийса. Боккъал хьуна, хьуна тӀехь болу нах саца. Валлахьи, биллахьи, тхайн ханара болу нах. Молодёжь, молодёжь ма лоьцуш ю нах. Оаха слёт я, молодёжь съезд я. Я дерриг дивин бохк Ӏажби бо, оаха обращение гё Кремле. Я саг тӀе дӀавахта тхуна. Наха юкъ этташ, нах маши бо бегӀаташ вер. Антинародный къамел ду о дер. Раскол общества еш латта хьо. 5 июня он был первый. Первая попытка. Съезд я, слёт я, ерриг молодёжь, Ӏажа мох обращение президенту регион. Президент Киргизии, СКФО и ДДО представитель, полномочный представителю. Полномочный представитель вац чо, президент Кремля ДДО дӀахоз долуш. Освободите нас от этого деспота. Его антинародных разговоров, я. Сац бален ваьнна хьо. Мехка бален ваьнна хьо. Мазлуча бален ваьнна хьо. Хьайн тӀарикъат болуш бу наха бален ваьнна хьо. ДӀавала сац, Ӏийса, и мохк маши бо бе латта. ТӀарикъата наха дезаш дац Ӏа деш долу къамел. Накъшбандешан дезаш дац Ӏа деш долу къамел. Сунната бу нах, еш бонгетти беш бац нах, нах. Десятки тысяч. Десятки тысяч. Тахан бонгетта болуш бу незаконно опознать гӀерташ бу нах. Десятки тысяч нах бан. Десятки тысяч нах — это сила, которой тебе придётся считаться. Хьо муфти вац суна, Ӏийса. Хьо муфти вац хетар вий? Хьо муфти вац, хьо вчерашний день да. Ты вчерашний день, ты прошлый день. Саца богӀал. Обращение са правительство кхачарги кхетайо. Боккъал шуьца саг соцаве йиш йолуш вай, соцаве. Маьждигаш мел долуш ду, маьждигаш мел болуш ду нахаг. 13 маьждиг яц, незаконно признать я должен маьждигаш. Цаьрга кхачарга обращение, бала болчарна, бала болчарна, аса безразличие доцучарна. Боккъал цу нахаг массанхьа обращение. Оха хьаваш те адам слёт я, съезд я, динет бу дон молодёжь, ваша кхитта. Хьан антинародный а ежа выступление, ох, Кремле дӀахозийтон. Ох, Гайнудинов кикно обращение. Избавьте нас от этого деспота вчерашнего дня, который за своё кресло готов пожертвовать этот народ, я. Хазарён Иса, сац богӀал. Тхо ус хьадехка у Несари маьждиге, у Несари нахаг, у мехка кхайкан, ус хьадехка ду тхо. Цунах ва обращение, кхидо маьждигаш гис нахаг гис ху ду тхо, мехка гис ху ду тхо. Каста хеша официальное обращение гёхун. Официальное обращение хьуни, пачахьа полномочий представителя, на имя президента в Кремле, Гайнудинову гёх муфти, кхайка главный муфти России. Боккъал цу должна хӀама юх соцаве. Цуна дуьхьал зулам ма де, кхадар ма де, дӀаал, бакъдар дӀаал. Харцдар ма ял, бакъдар ал. Ассаламу алейкум. О, йо, Наьсарера нах дӀайистхила йогӀу ден. Цундела йистхила вина вац, но о яхьаш хила йистхила ву со. О Наьсаре ву со сай. ХӀана аьлча, о Наьсаре ма ву саге лаьтташ дехка-дехка. О, йо, пример дӀахьокху, пример. Мала пример хьокху? Наьсаре ма до лаьтташ дехка, мала пример хьокху? Пример цхьаккха яц. Бонга бен да, сельсовете захват я, сельсовете я, хадиха, нах хьая, ахай. Иза бонг, я, терам бонг, я дал. Дел цӀенош деза, маьждигаш хьадеза. Дал хьадеза маьждиг. Цундела аьлча ден пример цхьаккха цу положительный пример хьокхуш вац сага ден. Бонги жа уже постоянно маьждиг гӀет. Ай, къу мала зун даже цо жо бокъо со цо ларо иза. Хьон тӀехь бен нах кхету, хьон гунах бо нах цац бо Ӏудал нах бац. Хьакъ долуш нах ба кхету, нах цац лоруш нах ба, нах икъ лелаш нах ба. Бо царга гертхо ала кхету, боккъала да те къам. Я десятками тысячи нах ба еш. Я нах аха никъ хьан фитнат дела, хьан дела чу да, ваши латар ма хьан гудац. Вай менталитет, вай гӀуллакхи довза ма довзи вайн. Вай ахь денчул тӀехьа, харц денчул тӀехьа, я соцу дац, сац лут дац, я уже тайпан тӀе дон тӀе гӀо дер, кхин чӀирал тӀе гӀо дер. Боккъал соцу валарайса, хоз дохкар ву тхо, дик дохк тхо. Боккъала кхето тӀарикъат ду, цхьанна сагу яхаш хӀама дац, хьо вакх догӀал хьай кресло бахьанца диэс пашат ду ца дечул тӀехьа, пача рез вац хьо, овчин рез вац хьо, балин вен лил шу масса. Аш хьалла нохчи мехка а вагӀа кхето, аш нохчи хада бе, кадар кхабдад ве, яха дӀайха йолча цу конференция хьай вагӀачка ци, даци выступать дечка. Нохчи хад хьан хада хьо, хьо балин вен, хьо кӀорди вен, ай, да вуж лат цо, тӀарикъат дуж лат, хьал воккуж лат хьош. Аш да, и дах баха фитна дела, царна де, аш корза беха, аш ход бе вахо, пача цани игӀа вахо, о чарт игӀа вахо, той тайн мар, мала ву кхето. Хьай гӀан галден тӀе кхето. СелгӀа хьо уруля вагӀачхана, я къамел тан, а дежо къамел муш дета. Хьарул би хадачу, а де къамел ди, цар етти жо бонгица, цар дежо къамелаш цани, дукъ нах лица бох, дукъ нах каш бох ярди, бац сон. Аха, наоборот, цу кашагӀи, цу набахтегӀи югӀ биттаб хьо нах. А хьан руль бе болчу хана ди, хьо муфтиятан руль бе болчу, хьан влияние йолчу хана, аш наха дукха ихкап хьо каш, аш наха дукха набахт ихап хьо, аш наха дукха дестабилизация хана йон мех. Хьан цай дӀавечул да, зин де, руль Ӏабала, хьо дӀавечул да, какая тишина в республике, ай? Кхана деза сон, аз это намёк яц, кхайр яц. Почему-то случайное совпадение ях аз. А бонги гӀаддайн бая нах. Хьакъ иша бая, хьамес хьакъ доч бая нах кхету. Шоаш наха бакъдар дезачул да, шоай бакъдар дезачул да, шоай дин дар, суннат дар дезачул да, шоай цхьа хӀама леладу нах. А хьайн дар леладу, хьун тӀехь баьнчар леладу, леладу, шоай леладер. Цхьа сагу чохь такбираш я да, цхьа хӀама яха да. А, бонги жа яц, бонги ю тес кхету. Такбир! Аллаху акбар!